Timenɣiwt n yiman, le suicide. Le suicide-agi mačči d lḥaǧa isehlen. Amdan ma yerra-d tikti-agi deg wallaɣ-is belli atan ad ineɣ iman-is, ḥṣu belli ad tt-yexdem. Ɛass-it akken i k-yehwa, xdem akken i k-yehwa, ala timenɣiwt ay ineɣ iman-is. Yerna ur d-tettawiḍ ara s lexbar belli atan yesɛa tikti-agi deg wallaɣ-is. Nekk d acu yerḥan mačči d annect-agi. D acu yerḥan ass-agi-ni? Izmer ad d-tafeḍ yiwen yeɣra, yefhem, yesɛa deg wallaɣ-is, yefka-yas Rebbi ayen din, umeɛna ula d netta yesɛa tikti-agi. Ula d wagini yesɛa tikti-nni n tmenɣiwt deg yiman-is, le suicide. Umeɛna le suicide n wagini akked le suicide umezwaru-nni mxallafen. Le suicide umezwaru-nni, c'est un suicide direct. Ad iruḥ ad ijab amek ay ineɣ iman-is. Wagini c'est un suicide indirect. D acu lmeɛna-s? Ad tafem yezmer ay ineqq iman-is en ralenti. D acu d lmeɛna-s? Ad tafem ma yettkeyyif, ad tafem ma yettess, ad tafem ma yekkat lkif, ad tafem ma yekkat ccemma. Xas akken yeɣra, ukad-agi llan kra n medden tuɣal-asen c'est un vice. Ad yesseɣlay ipakiyen n ddexxan wa deffir wa. Ula d winna nekk ɣur-i c'est un suicide. Ad iruḥ yiwwas ad yexdem les analyses neɣ ad yesɛeddi rradyu, ad t-afen belli yehlek. Yezmer ad yeswa deg yiḍ-agi-nni, ad iruḥ ad yenher, ad yeṭṭef avulan, ama yufa-d iman-is yeqleb s tkerrust. Lḥaṣul mačči d yiwet. D netta. Mi ara tettwaliḍ lɛibad-nni xaqen, strisin, ad sen-teqqareḍ diri-t le suicide. Ula d kečč ilaq ad tiliḍ c'est un exemple. Ula d le suicide-agi, yella le suicide direct, yella le suicide en ralenti. Le suicide direct-agi-ni diri-t d yir tikti, d yir netta. Le suicide en ralenti, yettkellix bab-is, ad t-yeskerker, ad t-yeskerker, alamma yeqqers umrar-nni, ṣṣeḥ lehna, ad yeɣli yemmut. Netta ur lḥal diri-ten i sin yid-sen. D acu nezmer kan ad d-nini? Ad d-nini kan ad d-yehdu Rebbi lɛebd-is. D ayagi kan.